know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, could someone call a referee? Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice I mean maybe a couple of 100 times. So let me redeem on myself tonight. Cause I just need one more shot, second chances. Yeah. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Cordialísimas buenas noches. Estamos compartiendo con ustedes la información del momento, lo que está ocurriendo en nuestra comuna. Hoy tenemos de invitado especial a nuestro alcalde de la comuna. Vamos a tener una conversación, un momento de información, un momento de estar en contacto con la comunidad, como bien lo hace el alcalde en sus intervenciones diarias a través de otras plataformas de la internet. ¿Cómo le doy bienvenido, alcalde Héctor Barría Angulo? Bienvenido. Hola, don Guido, muchas gracias. También saludar a Andrés Bastidas, que está en los controles. Y aquí estamos, pues, como usted dice, tratando de utilizar todos los mecanismos de información, la radio, por supuesto, pero también esto que ha entrado con mucha fuerza desde hace bastante tiempo, pero comenzó para la diversión, para el ocio y hoy día para el trabajo, las redes sociales, Skype, Facebook y otras plataformas. Así es, señor alcalde, usted este año, bueno, ya desde el año pasado, con el tema de las movilizaciones que hubo en el mes de octubre, ya hizo como la revista preparatoria de todo lo que venía, sin darse cuenta. Hoy está embarcado en un buque inmenso, no solo usted como autoridad máxima de la comuna, que de pasadita quiero decirle que lo ha hecho bastante bien, pero estamos embarcados y estamos navegando en aguas muy turbulentas. Cada día crece más esta gran bola de nieve que partió por allá por la primera semana del mes de marzo para nosotros, y cada día está más complicado, alcalde. ¿Usted lo vive a diario? Así es, don Guido, efectivamente este tema, verdad que es como la frase salvavidas, pero creo que hay que ir un poquito más de fondo. Nadie sabía cómo era esto, pero creo que el peor error, don Guido, es cuando esto se combate con ideología. Creo que todos tenemos un corazón, tenemos, verdad, propuestas, filosofía, de la cual de alguna manera adscribimos, pero aquí comenzaron de alguna manera, y comenzamos, no yo, pero las miradas un poco a nivel central, con estas propuestas un poco de que aquí esto es normal, primero está la salud, o primero está la economía, miradas un poco de estatismo, miradas de libre mercado, y no yéndonos por ese camino que a veces es tan obvio, que es el bien común, el sentido general de la población, a veces preocupado de los grandes intereses económicos, o por otro lado, una mirada tal vez un poquito antepasada de que esto es estar en contra del comercio. Yo creo que ni lo uno ni lo otro, sino que, reitero, aquí creo que debemos estar más del lado de lo que solicita el ciudadano a pie, por la experiencia de los abuelitos, de las abuelitas, de aquellas personas que han pasado por situaciones, tal vez no una pandemia, pero sí aquellos que pasaron el terremoto, ¿verdad?, del 27F, los que vivieron del terremoto de 1985. Yo era bueno, no quería ir tan allá, don Guido, pero dejémoslo hasta el 85. Pero quienes vivimos la época del terremoto del 60 sabemos lo que es pasar sin luz, sin agua, sin pan. Yo tenía 7 años, o sea, no tengo nada que ocultar en ese plano. Y esto, alcalde, va yendo para ese sector, pues esa es la dirección. Claro, y efectivamente, bueno, a mí me tocó vivir el del 85, acompañando a mi papá, bombero, recolectando sacos de papas arriba de un carro de bomba, pero reitero que esas vivencias creo que hoy día se olvidaron, como que
mucha tecnocracia, como le digo, mucha ideología de fondo, de comercio versus Estado, Estado versus comercio, pero nos recogimos, ¿verdad?, cómo hemos enfrentado esto, ¿verdad?, la solidaridad, la colaboración, el trabajar donde uno se sienta cómodo, pero ponernos a disposición del otro, escucharnos, llegar a acuerdos, pero hoy día, durante mucho tiempo, hubo un diálogo, con disculpa, ¿verdad?, las personas con discapacidad auditiva, un diálogo de sordos que creo que ahora está empezando un poco a fluir algunos acuerdos entre todas las partes. Esa situación, digamos, se vive y se va a seguir viviendo, alcalde, porque las mentalidades de muchísimas personas, usted lo ve a diario. O sea, no todos estamos disponibles para servir a los demás sin ningún interés. Pero hoy vemos que hay gente que aparece salvaguardando, llevando 2, 3 cosas, sacándose fotos. A mí me parece que eso es denigrar absolutamente a las personas. Yo creo que las donaciones, todo lo que uno pueda aportar debe hacerse sin ninguna publicidad. Yo creo que ese es el verdadero aporte. Efectivamente, don Guido, yo creo que hay que hacer las cosas con respeto. Ahora, cuando se trata de las instituciones públicas, también hay un límite entre el registro y el abuso. Y por lo tanto, nosotros como municipio también hemos aprendido, efectivamente, los primeros días era la lluvia de selfies, po. Pero hoy día ya hemos, ¿verdad?, nos hemos adaptado más, que tiene que ser sin el rostro de la persona. E incluso algunas instituciones, el otro día me alegró mucho porque el Club Deportivo Lino fue a entregar canastas familiares, pero el rostro de las personas beneficiadas cubierto ¿cómo se llama? Los emoji, estos monitos, y hay que ir aprendiendo, pero reitero, lo principal, de lo que usted dice, es una cosa es colocarnos las pilas, pero otra cosa es hacer aprovechamiento. Hemos visto también, lamentablemente, muchos medios de comunicación a nivel regional, provincial y a nivel país, que anda pendiente de sacar cualquier noticia independiente si tiene algún sustento, de alguna veracidad, sino que es lanzar algo para quien saca más me gusta en las redes sociales. Y creo que son algunas, ¿verdad?, situaciones que incomodan porque afectan incluso a las familias que hoy día están pasando por este lamentable flagelo y que gracias a Dios en Purranque no nos ha costado vidas, pero hay mucha irresponsabilidad muchas veces, no hacerse cargo de lo que se publica, de lo que se dice, del comentario, del WhatsApp gratuito, la cadena injuriando y calumniando a las personas, denostando. Creo que también ha estado presente no solamente en las elecciones políticas, que de alguna manera lamentablemente no es que estemos acostumbrados, pero aparecen, sino que también en estas épocas de pandemia. Me llamaba la atención, han aparecido, alcalde, han aparecido algunas fundaciones, no tengo idea de qué caracteres son, repartiendo, visitando, yendo a las casas, cuando la idea es que nos mantengamos lo más alejados posible de esta situación social. Entonces, me llama poderosamente la atención ciudadanos, personas que alguna vez fueron de la comuna y que después se fueron con algunos problemas, pero se tuvieron que ir y aparecen ahora como salvadores. Me parece que es un aprovechamiento absoluto. Bueno, ahí también creo que eso refleja que los controles, sobre todo en las comunas que tienen cuarentena como Osorno, parece que hay fórmulas también de vulnerarlos y es lamentable porque quienes estamos en lo político, en lo social, en lo público, tenemos que actuar primero que todo sin mentir, y que aquellas personas que tal vez los están traspasando, no sé de qué manera lo están realizando. Y por otro lado, creo que uno tiene que ayudar de frente con nombre y apellido y no buscar estos artilugios, ¿verdad? Nombres que a veces son para blanquear alguna imagen, alguna institución. Uno tiene que hacerse cargo. Yo voy como bombero, voy como político, voy como perteneciente a alguna iglesia católica o evangélica, colaboro, pero lo más importante de todo es que tiene que ser de la puerta hacia afuera, o de la tranca, como decimos en Huillusca, pero nada de meternos dentro de las casas, invadiendo, ¿verdad?, la intimidad y sobre todo el peligro de contaminar. Yo creo que bienvenido a apoyar, pero tomando los resguardos en serio. Así es, alcalde. Alcalde, hace estos días han estado sanitizando, se retomó la idea de poder
este grupo de agricultores y servidores públicos, también muchos de ellos poniendo a disposición de la municipalidad y de toda la comunidad sus maquinarias, sus tractores, sus elementos técnicos, sus conductores, etcétera. Muchos de ellos son ellos mismos los que conducen, ¿ah? Por lo tanto, esto ha sido bueno retomarlo a pesar de algunas situaciones que en algún momento del Ministerio de Salud se habló, pero me dieron la impresión que ya no es tanto así, que sirve la sanitización en especial cuando no hay lluvia. Así es que todas estas acciones por sí solas no sirven. Por ejemplo, usar mascarilla solamente no sirve si la estamos usando en la pera o dejando la nariz al descubierto o manipulando la mascarilla porque cuesta al comienzo acostumbrarse, pero tocándola con las manos a cada rato, por sí sola no sirve. La higienización o como se denomine, se retomó hoy día porque se requiere algunos días sin lluvia para que el producto se asiente un par de horas en las calles, en las principales avenidas. Pero usted tiene razón, porque efectivamente la semana pasada quedamos un poquito con la, podríamos decir, con la moral un poco baja, porque la Organización Mundial de la Salud sacó algunos, ¿verdad?, estudios, análisis de que esta sanitización podría provocar algunos efectos en las personas. Pero en ese sentido, siempre se ha tomado el resguardo, y aprovecho de agradecer a las empresas agrícolas, agricultores, pero también a los trabajadores de aquellas empresas, porque algunos se han ofrecido sin cobrar las horas extras y yo manejo el tractor para sanitizar, no satanizar, sanitizar, pero cuando ya la gente no anda en las calles, ¿ya? Pero reiteramos, todo este tipo de medidas suman, pero por sí solas no tienen un mayor efecto. Hay que usar la mascarilla, hay que lavarse las manos con agua y jabón, ojalá cada rato. El alcohol gel, que al fin está llegando un poquito ya más, en un tiempo no hubo stock, la higienización y también el control sanitario, que nos gustaría tener más atribuciones, pero al menos se genera una cultura de cierto respeto de entrar a Purrán, que aunque no podamos impedir el paso a nadie, porque no tenemos esa atribución lamentablemente, son todos, ¿verdad?, buenas prácticas que se suman al tremendo despliegue y trabajo que han realizado los hombres y mujeres del hospital y del CEFAM. Pero tenemos que evitar que llegue la gente a estos sectores, pues esa es la primera tarea que hay que realizar. Ellos, si bien se denominan primera línea, creo que ojalá debiera ser el último eslabón de esta cadena. Hay que hacer todo lo posible para que ojalá esta ola de contagios que parecía estaba un poquito estancada, uno por día, lamentablemente entre lunes y martes pasamos prácticamente casi a 25 casos entre lunes, martes y miércoles aquí en nuestro territorio. Así es, complicado. Respecto a la sanitización, alcalde, aparte de las calles, en los sectores donde habitualmente transita la gente, las veredas, la situación de los paraderos de locomoción colectiva también están desarrollándose una sanitización bastante acabada. Sí, también se ha hecho con equipo de fumigación, de la fumigación un poco tradicional, la que va al hombro con nuestro equipo municipal y de la empresa de aseo y ornato licitada por el municipio, pero también los tractores y estos equipos de fumigación también logran cubrir porque generan, ¿verdad?, un efecto spray que llega a varios metros de la calle, así que se ha tomado hartas precauciones y se agradece, ¿verdad?, toda esta comunidad, que en Purranque podemos tener hartas cosas que nos faltan, pero aquí se agradece que sin mirar, sin ningún tipo de distinción religiosa, política, cultural, de segmentación social, hay mucha gente que se ha puesto a disposición, empresas, pequeños comercios, agricultores, también una campaña de los mismos funcionarios públicos que están pidiendo un aporte en mercaderías, una cuota, más de 1 millón de pesos juntaron el mes pasado. Las iglesias que también se están activando, bienvenidos todos, creo que habla muy bien de nuestra comuna, porque creo que aquí hay que tener presente un poco de la cultura regional del sur con Santiago. En Santiago estuvieron una semana en cuarentena y al tiro comenzaron las protestas y el desabastecimiento. Acá en Osorno y en la zona sur hemos tenido capacidad de tener esa resiliencia, ¿verdad? Esta palabra que es un poquito nueva, pero esta capacidad de trabajar en equipo, de estar, ¿verdad?, de tener un frente común frente a la adversidad, salvo algunas excepciones que algunos, ¿verdad?, se arrancan con los tarros, pero la mayoría de la comunidad
ha estado con una tremenda disposición y altruismo solidario. Estábamos hablando de los paraderos de buses en el terminal. Hay unas líneas de buses que van directo, o sea, que van a Puerto Montt, que hacen el recorrido por comuna, etcétera. La autoridad sanitaria planteó en algún momento que esos buses debían ser sanitizados cuando terminan su recorrido y cuando vuelven a la ciudad de origen. O sea, ¿se está cumpliendo ese trámite establecido por la autoridad sanitaria? Nosotros hemos colaborado en sanitizar, pero lamentablemente no podemos dar fe de que autoridad sanitaria esté ejerciendo esa fiscalización, porque son muy pocos funcionarios, tanto en la Seremía de Salud como en la autoridad sanitaria, que depende de la Seremía de Salud. Son muy pocos los profesionales, en la práctica son casi los mismos que dan la resolución sanitaria para diversas empresas que hoy día están esperando esa famosa firma para sacar adelante sus emprendimientos, sus proyectos de quesera, ¿verdad? De supermercado, etcétera, etcétera, están haciendo esos controles. Pero ¿qué hicimos nosotros? Reclamamos, exigimos, pero encontramos en la legislación que funcionarios municipales pueden destinarse en comisión de servicio a la Seremía de Salud para que tengan las atribuciones de fiscalizar. Por lo tanto, el día de ayer ya hicimos ese trabajo, más o menos entre 8 y 10 funcionarios municipales. Lamentablemente, para algunos van a ser catalogados como los malos de la película de aquí para adelante, pero pensando, reiteramos, en el bien común, van a ser aquellas personas que van a ir al terminal de buses y van a contar con las atribuciones de fiscalizar o exigir que cuenten con algún certificado de sanitización, la cantidad de pasajeros que estén en el terminal, o sea, dentro de los buses al salir, y también, por ejemplo, exigir el cumplimiento de las mascarillas o ciertas normas, ¿verdad?, de salubridad en la comuna. Tenemos que exigir, pero también tenemos que colocar de nuestra parte. La gente nos pide algunos mano dura, bueno, esa misma persona no se enoje cuando le pasemos una multa, porque ya creo que la etapa de la marcha blanca ya se cumplió y nos dio resultados. Así es, alcalde. Otra de las interrogantes que nos llama poderosamente la atención, yo aquí no quiero juzgar a nadie en particular, pero el consumo de las bebidas alcohólicas sigue en aumento en distintos sectores y hay grupos y esquinas determinadas en nuestra comuna que constantemente nos tienen ese problema, que es la esquina, por ejemplo, de las calles, a ver, Martínez de Rosas con Tomás Burgos, 21 de Mayo con Tomás Burgos, en el sector de ferrocarriles de Corte Alto, donde constantemente se ve personas, y mire, yo le voy a contar, porque yo he tenido la paciencia de observarlo. O sea, si usted se percata en esas esquinas, en un lado hay unos matorrales grandes, unas plantas, y esas plantas pasan a ser el refrigerador de las bebidas alcohólicas. Los tipos que están en la esquina no tienen nada en las manos, pero a cada rato van a la matita a sacar un paquetito y ahí dentro está el copete. Entonces, ese consumo, porque es habitual, que es cosa de ponerse a observar nada más. Y en Corte Alto pasa idénticamente lo mismo. Entonces, desde un cuarto para las 8 de la mañana ya hay gente en esa. ¿Cómo cortamos, cómo ayudamos a esas personas a solucionarles su problema? Porque ellos tienen un problema de consumo desmedido de alcohol y están enfermos. Así, pues bueno, hay un gran desafío y en esta época tal vez no es la época para generar tal vez de quitarles el alcohol ni ningún ese tipo, sino que tratar de humanizar nomás. Yo creo que las familias a las cuales pertenecen estas personas les pedimos que le den la sexta y séptima oportunidad, porque muchas de esas personas han tenido oportunidad en sus hogares, pero ya de parte de los papás, de las exparejas, de los hijos, en muchos casos son personas que nos adaptan, ¿verdad?, a las condiciones de vida, entre comillas, normales, de higiene, de si van a beber, pero que lo hagan con cierta moderación, en hogares donde a veces hay niños más pequeños. Creo que en estos casos no nos queda más que llamar, ¿verdad?, a esa sexta, séptima o más oportunidades que ya se les ha dado en muchas ocasiones, porque lamentablemente cuando hemos hecho algunas gestiones con estos casos de enviarlos en su momento al Hogar de Cristo para que vayan a alojar, están 1 o 2 semanas con suerte, después retornan igual a la comuna. Creo que es un tremendo desafío compartido. Nosotros como municipio podemos seguir colaborando en esa gestión del Hogar de Cristo que está en Osorno, donde al menos pueden alojar, pero también pedirle a las familias que ojalá al menos por esta época, el invierno, habilitar aunque sea la leñera y se necesitan camas o
algunas planchas de terciado, por ejemplo, para mejorar las condiciones de aquel espacio que tal vez no es idóneo para la residencia, pero que por favor creo que sería tal vez muy oportuno albergarlos de alguna manera en sus hogares de orígenes. Y ahí como municipio podemos colaborar. Necesitamos que aquellas personas ojalá no estén en las calles. Situaciones complicadas, alcalde. Supimos que estos días tuvo una reunión usted con la secretaria ministerial de Salud. ¿Qué temas se tocaron? Obviamente todos con relación a la pandemia, pero ¿cuáles fueron las teclas que se apretaron ahí para algunas situaciones puntuales de colaboración? Bueno, una muestra más de que quien pide por la patria no se humilla, como dijo el expresidente de la República. Recordemos que hace un tiempo atrás le exigimos de manera bastante fuerte a la Seremi incluso la renuncia porque no había ninguna acción concreta en Purranque y menos en la localidad de Hueyusca, que uno por supuesto le tiene un cariño especial, son sus orígenes, donde habían cerca de 14 contagiados y no se tomaba ningún tipo de acción. Pero no es personal, tiene que ver con las competencias que se van desarrollando y es por eso que no dudamos ni un minuto en llamar a la Seremi el día lunes, este lunes, en los cuales cuando uno se levanta temprano, lo único que pide, ¿verdad?, es que sea una mejor semana, pero de un paraguaso, ¿verdad?, para no usar otro término, 10 personas, ¿verdad?, de golpe y porrazo contagiadas. Pero bueno, en definitiva, fue una reunión bastante provechosa, pero ya más que exigir, porque creo que ya hay que evitar la crítica o el prejuicio gratuito, es dar ideas desde nuestra comuna, que nacen desde la realidad local. Por ejemplo, le solicitamos que junto a su equipo jurídico pueda analizar la posibilidad de que los velatorios no hayan velatorios o que los velatorios sean muy ajustados en términos de tiempo, porque a las familias que están pasando por un dolor bastante fuerte cuando fallece un ser querido, se ven invadidas de más personas que por más que se les dice, por favor, esto van a ser velatorios un poquito privados, ¿verdad?, en la intimidad del núcleo más cercano, igual llega ese familiar de Puerto Montt, de Concepción, de la isla de Chiloé, de las comunas vecinas, y si ya llega, ¿qué hace la abuelita de la casa? Los invita a tomar once, almuerzo, quédense a alojar, o sea, es lamentable, es doloroso hablar de estos temas, ¿verdad? Nadie quisiera estar en esos zapatos en estos momentos, pero no solamente, ¿verdad?, a nivel local, sino que a nivel regional y sobre todo en la zona sur, donde tenemos esa tradición de abrir inmediatamente la puerta a quien viene a visitarnos, ha provocado algunos estragos. También, bueno, cuando le preguntamos si tenían más fiscalizadores, nos dijeron que no. Bueno, nos pusimos a disposición varios funcionarios, pues, ¿verdad? Para terminar nosotros fiscalizándonos entre vecinos y vecinas. Es a lo que no queremos llegar. Se supone que debemos aplicar el autocontrol, ser capaces de cuidarnos y prevenir, pero como ya algunos no cumplen, bueno, se van a enojar, como le señalaba recién, profesor, con nosotros de que andamos sacando multas y van a empezar a salir los comentarios que el municipio está quebrado, están sacando multas para efectos, ¿verdad?, del presupuesto municipal. No, necesitamos hay que hacer lo que nos mandata la ley, por lo que la gente, por favor, los pocos que faltan, nuestros vecinos, incluso nuestros amigos, por favor que se preocupen más. Y lo otro también importante, don Guido, es que le propusimos a la Seremi que toda persona que llega a residir a Purranque guarde cuarentena, ¿ya? Por ejemplo, si viene alguien de Santiago y regresó por donde sus papás porque quedó sin trabajo, o ese nieto que se suspendieron las clases son online de la Universidad de Santiago, volvió a Purranque, bueno, al llegar, él con sus papás o él con las personas que viven en ese hogar, guarden cuarentena. Ahí la Seremi nos explicó que si llega alguien de una comuna con cuarentena, al llegar a Purranque, tiene que todo ese hogar guardar cuarentena. Eso la verdad que yo no lo sabía, para ser sincero. Pero nuestra propuesta va que el que llegue a residir a Purranque, de donde venga, tienen que al menos guardar esas 2 semanas de cuarentena. Son propuestas que van apareciendo, ¿verdad?, en el día a día, en el conocimiento y cómo nos vamos interiorizando más en esta materia. Alcalde, lo llevo a un terreno respecto al mismo tema, pero un terreno más, no sé si más importante, pero ¿Purranque tiene destinado algún sitio para aquellos que tengan que tener una cuarentena y no tengan los espacios por
por vivir hacinados, porque son muchos en la casa, no hay espacio. Y la situación de eso, ¿cómo está funcionando? Sí, nosotros en su momento hicimos las gestiones y luego se sumó el Servicio Nacional del Adulto Mayor con respecto a las casas del ex hogar de ancianos San Sebastián de Purranque. Esas casas, en definitiva, las va a administrar Senama con el apoyo municipal, pero se ha priorizado para el día de mañana cuando hayan adultos mayores que estén en una situación difícil, ¿ya? Porque además, y ojalá adultos mayores que no tengan el coronavirus, porque resulta que ese hogar, esas casas, esos dormitorios no tienen un baño por Ah, cada ya. dormitorio, sino que son, ¿verdad? Algunos para 10, para 15 salas, para 15 dormitorios. Por otra parte, también no le pidió la autorización, pero yo sé que lo hizo de buen corazón. Una empresaria local, la señora Bertilda Vargas, también me ofreció una de sus casas que tiene en la ciudad de Purranque para que la pudiéramos habilitar si se llegara a necesitar. Así que esto es un poquito en exclusiva, eso me lo dijo ayer nomás. Está arreglando la casa para fines comerciales, pero también se contactó conmigo y la puso a disposición. Bertilda, ¿verdad? Quien agradezco ese compromiso, además de tantas otras personas que se han sumado a colaborar con el municipio, ¿verdad? Que lamento nombrarlas a todas, a veces algunas nombrar a otras, espero que el resto no se enoje, pero ya que el don Guido me estableció esta línea de los hogares. Pero el servicio de salud, como también tiene cierto trabajo mancomunado, no basta solo la casa, sino que tienen que tener equipos de profesionales, médicos, enfermeras, custodiando esto. Y nos señala que ellos ya tienen un hogar en Osorno, por lo tanto, colocan a disposición, y no tanto de buena voluntad, sino que si hay algunos casos en un hogar donde haya mucho hacinamiento y hayan contagiados, no van a invitar, sino que van a pescar y van a decir, bueno, usted va a pasar la cuarentena en Osorno porque está colocando en peligro al resto de los que no están contagiados. Pero hay alternativas. En Purranque está la posibilidad, pero en Osorno hoy día está el hogar de manera concreta con todos los resguardos. Alcalde, hay algunos proyectos en perspectiva porque esta pandemia trae también detrásito la cesantía, un fantasma que no quisiéramos que nos tocara a ninguno de los nuestros, pero en general a la comuna de Purranque ya está empezando a notarse esta situación. ¿Qué proyectos hay? Hay un grupo no menor de profesionales que están quedando también sin trabajo. ¿Qué ha pensado? Así es, pues, sí, bueno, primero que todo esto refleja, don Guido, la precariedad del mundo del emprendimiento. En nuestro país hemos vivido, no sé, los últimos 15 años en que se habla mucho de emprendimiento, de tu pyme, pero que cuando pasa este tipo de situaciones, la crisis económica del 98, de 1998, o ahora la misma situación, el terremoto, ese emprendedor que incluso puede lograr una buena remuneración al sufrir estas crisis, en este caso sanitarias y económicas, se da cuenta que ese mundo se va a cualquier parte, pues, o sea, está encalillado porque está pagando el arriendo de un local, porque estamos pagando el crédito universitario, pero si no fuera empleado público, la verdad que estoy en DICOM que rato. Es la realidad. El dividendo de la casa, si saliste de vacaciones en el verano, lo más probable es que la estás pagando. Hay una situación bastante dolorosa que creo que debe llevarnos a revisar la calidad de nuestros empleos, y el emprendimiento, para que sea emprendimiento, debe cumplir con ciertos requisitos, al menos proyectar un colchón para este tipo de situaciones, porque vemos que de parte del gobierno, y creo que si hubiera sido otro presidente también tal vez le hubiera pasado lo mismo, pero hay recursos que no encajan con el emprendedor. A mí me ha tocado por que conversar, por ejemplo, con los dueños de los furgones amarillos. De los Ese furgones vecino que escolares. nosotros con el furgón escolar, que partió con un furgón Suzuki, un Frontier, ahí que andaba apenas. Me acuerdo de mi amigo don Sami Cárcamo, que fue uno de los pioneros, ¿verdad?, de esa línea de furgones. Y después fueron creciendo, porque las exigencias en educación también es que el furgón casi tiene que ser 0 kilómetros, y los apoderados, cuando contratan de manera particular, exigen que tengan ciertas condiciones, y el furgón debe, aparte del chofer, debe tener un ayudante. Bueno, esas personas hoy día empiezan a buscar dónde encajan sus demandas, en ninguna. El dueño de restaurante va a los bancos, va
a las páginas, ¿verdad?, de bonos, etcétera, etcétera, usted no califica. O sea, hoy día casi nadie califica, pero nos enteramos que, por ejemplo, ya se está proyectando y ya se hizo un tremendo salvataje a la TAM, a las líneas aéreas, y ahí demuestra ese doble discurso, don Guido, disculpe, de aquellas grandes empresas que muchas veces hablan que el Estado es ineficiente, no debe existir, que los impuestos se gastan en puras leceras, etcétera, etcétera, y después van corriendo a pedirle al Estado que los salve. Ahí tenemos una serie de contradicciones, pero volviendo a lo local, efectivamente nosotros ya estamos trabajando con el gobierno regional con una especie de empleo, ¿verdad? Va a ser empleo precario, ¿verdad? Va a ser muy similar al PES y al POG, para que la gente se acuerde más o menos de este tipo de situaciones, porque va a ser medio sueldo por media jornada, medio sueldo mínimo por media jornada. Va a ser a honorarios, porque si lo hacemos con el contrato del trabajo, con el código laboral, le va a quedar muy poca plata en el bolsillo a la gente, po, y necesitamos que la gente tenga circulante. Por ejemplo, se dan ese tipo de circunstancias. Pero ¿qué creo que podemos sacar desde nuestra comuna para reactivar la economía una vez que pase esto? Es, por ejemplo, que al menos autoridad sanitaria podría dar un año, no de chip libre, pero sí al menos un año de plazo para que las empresas puedan formalizarse con respecto a este certificado que cuesta tanto obtener. En Purranque tenemos mucho emprendimiento, gente que tiene o proyecta su quesera, porque a la Purranque ya tiene un sello de calidad con respecto a las queseras, lo mismo con las cecinas, con las longanizas, con una serie de productos, mermeladas, pero cuando llegan con este tema de que arman todo, etcétera, etcétera, consiguen el préstamo, el crédito, autoridad sanitaria. Yo creo que la autoridad sanitaria es demasiado exigente en nuestra provincia de Osorno y es por eso que muchos de nuestros incluso empresarios locales han comprado un terreno en la provincia de Yanquihue. Eso es una realidad. Aquí en Casma, camino a Concordia por la Junta, porque los requisitos parece que son menores. Po. Porque claro, acá el espíritu es lechero y le colocamos más énfasis y el control, y como para el sur es un poquito más del punto de vista de la salmonera, hay ciertas flexibilidades, pero creo que hay que hacer esas propuestas que nazcan desde la experiencia, y creo que una es que autoridad sanitaria no se meta al menos por un año con este tipo de emprendimientos para que pueda existir un rápido desarrollo de esta pequeña industria local. Alcalde, entre los últimos elementos que quiero plantearle, usted es sabedor de que por estos días está cumpliéndose la primera parte de la evaluación docente, que pasa por el hecho de inscribirse. En esta comuna hay 50 docentes que deberían ser evaluados este año. ¿Qué punto de vista tiene usted al respecto en las condiciones en que se está trabajando, cómo se van a evaluar los profesores? El punto de vista, hay muchas municipalidades, muchas, pero a lo mejor digo mal, varias municipalidades, que sus alcaldes han determinado públicamente que van a respaldar a los profesores para que no sean evaluados. ¿Cuál es la opinión que tiene la autoridad nuestra? Efectivamente me ha llegado algún reporte de estas realidades, pero uno siempre va a estar disponible, y a mí con este gobierno, ¿verdad?, del cual no soy de los arrepentidos porque no he simpatizado desde su comienzo, pero tampoco con el anterior gobierno por el cual voté. Siempre he tratado de demostrar no solamente mi cercanía en el discurso, sino que apoyando hasta que duela, ¿verdad?, haciéndonos cargo incluso de cuando nos llegaban los recursos para pagar los sueldos, y nuestra postura va a ser la misma, de llevar, ¿verdad?, estas propuestas a que se sensibilice el ministerio. Creo que este año no deben haber evaluaciones, este año no puede haber CIMSE. Tuve reunión con la Seremi de Educación hace poquitos días e insisten con el CIMSE. Vuelvo a reiterar, ¿por qué esta mirada tan ideológica de las cosas, de hacer como que todo funciona? Si hoy día no está funcionando, la normalidad es distinta. Una cosa es que nos vayamos adaptando, pero esto no es normal. La gente está con miedo, no hay plata en las casas, y en algunas casas no hay pan sobre la mesa, pero insisten, vuelvo a reiterar, con esta ideología un poco, no sé, quieren emular a Trump, a Bolsonaro, estos discursos un poquito apasionados de que aquí esto hay que darle para adelante nomás. Por Dios, no caigamos en ese tipo de extremos que hacen tan mal, independiente si son de extrema izquierda o de extrema derecha. Por Dios, tenemos que aprender la lección, menos en temas sanitarios. Aquí deben hablar los expertos en este tipo de materia.
Esa es la situación puntual, entonces, porque ahora viene la segunda etapa y hay una carta tipo donde se está pidiendo por escrito los profesores que van a ser evaluados, van a presentar sus excusas solicitando al DAEM porque le han pasado la pelota en llama a los DAEM. Los DAEM tendrían que determinar si se evalúan o no se evalúan, cuando la resolución debería ser como usted lo plantea a nivel nacional, para no complicarlos pues. a su vez más a ustedes. Así es, pues como di una declaración hace día, ¿verdad? Nuestra rebeldía, lamentablemente, hasta las 3:15, don Guido, porque dependemos de los recursos del ministerio. Recordemos que la educación municipal no es que uno no quiera hacerse cargo y colaborar, uno trata de colocar el mejor de los empeños, hemos tratado de proyectar un nuevo Liceo Tomás Burgo, fortalecer, ¿verdad?, el trabajo del CEIA, cuando en su momento nos tocó hacer ahí un par de salas más, fuimos capaces de recuperar la escuela que se había cerrado ahí en el sector de Crucero Nuevo, diversos espacios en los cuales tal vez más fácil y práctico sería, ¿saben qué? Cerremos nomás y problema menos. Hemos tratado de buscar los ajustes, dialogando con ustedes, con el colegio de profesores, en algunas cosas nos hemos puesto de acuerdo, en otras no tanto, pero no con una mirada empresarial maximizadora de utilidades. Pero nuestra rebeldía, como lo señalo, hasta las 3:15, porque dependemos de la subvención ministerial. Así se financia la educación municipal. Si los alumnos no asisten a clase, no hay financiamiento y es lamentable. No debiera llegar los recursos por matrícula y no por asistencia. Y además, por ejemplo, hoy día muchos recursos que estaban diseñados para procesos pedagógicos han pedido reinvertirlos en temas de seguridad como mascarilla, pantalla, o sea, es muy complejo. Yo creo que aquí reiteramos ya como por tercera o cuarta vez, aquí hay que gobernar sobre la base del bien común y no sobre la base de ideología o de ser porfiado nomás, pues si eso es lo que a veces da rabia. Yo creo que todos en política somos un poco llevados de nuestras ideas, pero también tenemos que aprender a escuchar más que nunca, pues si no vamos a salir de esta situación y vamos a volver al estallido social, y esto ya no resiste un segundo estallido social. Tenemos que ser capaces de escuchar para que cuando pase esta pandemia vuelvan las cosas a la normalidad, mejoren, pero no sobre la base de seguir con verdaderas revoluciones en las ciudades. Así es, alcalde, porque la situación se ve muy, pero muy complicada. Señor alcalde, antes que nos despidamos, las cámaras y los micrófonos en esta entrevista un tanto distinta, donde no nos sentimos, no estamos cerca, pero le vamos a desear suerte en su periodo. Las pantallas para que usted se despida también y entregue ese mensaje levantador de ánimo, de espíritu. Lo vemos a usted correr todo el día, nos parece muy bien. Muchas gracias, don Guido. Agradecer nuevamente a Sur Televisión, a este programa, la entrevista, programa que ya hay que celebrar el cumpleaños, me imagino, porque ya tiene sus buenos años el programa. A don Andrés Bastías también, al equipo histórico que ha pasado por este canal, que ayuda, por supuesto, en estos momentos tan difíciles a comunicarnos, no solamente en Purranque. Yo sé que ustedes esto se ve en otras comunas, Río Negro, entiendo, por ejemplo, sí. Llega Sur TV. El llamado es, ¿verdad?, sobre todo al autocuidado. No va a haber un carabinero, ni un inspector municipal, ni de autoridad sanitaria para cada habitante de los 20.000 que tenemos en la comuna de Purranque y cerca de 16.000 que tiene la vecina comuna de Río Negro. No nos creamos todos héroes, sé que hay que llevar el pan a la casa, los que tienen que salir a trabajar tomen los resguardos necesarios, pero de verdad que esto es muy, muy grave. No veamos las noticias como que esto pasa solamente en Santiago o pasa, ¿verdad?, en otros países. Hoy día, lamentablemente, las últimas cifras indican que nuestro país también está rompiendo récord, pero récord en contagio. Y algunos pensarán, bueno, no, es que esta gente que es un poquito diversa, distinta al gobierno, lo único que quiere es que nos vaya mal. No, si nos queremos que nos vaya mal. No queremos, ojalá nos hubiéramos equivocado en los vaticinios. Ojalá que nos hubiéramos dicho que las medidas que se estaban tomando no eran las adecuadas. Así que lo único que pedimos es reforzar el lazo comunitario, no saliendo a la calle, pero sí al menos articulando diversas actividades solidarias, ¿verdad?, que se pueden realizar
con los respectivos cuidados. El mundo de las iglesias, el mundo de la política, el mundo de lo social, de lo cultural, los clubes deportivos que han dado cátedra estos días, que perfectamente podrían estar preocupados nomás del nuevo fichaje o de jugar a la pelota, ahí están, llevando canastas familiares a sus socios. Los bomberos que se siguen sacando la mugre, pero nuestro homenaje, ¿verdad?, y reconocimiento especial es a la gente del hospital, de CEFAM, de las postas, al aseo domiciliario. En Purranque el camión de la basura sigue funcionando de manera normal. Eso no pasa en ninguna comuna del país, solamente en Purranque. Así que agradecemos al sector público, al sector privado, a los vecinos y vecinas, y pedirles que por favor cuidémonos. Es la única fórmula. Pasemos 2 meses sin ser visita ni recibir visitas, porque la aglomeración, lamentablemente, la casa termina siendo el principal detonante, más que el supermercado, más que el banco, más que cualquier otro tipo de espacio. La casa termina siendo el espacio para el contagio del coronavirus. Eso, don Guido, muchas gracias. Perfecto, ahí estábamos entonces conversando con el alcalde de la Comuna del Sur, Televisión Canal 4, en el programa En la Entrevista. Muchas gracias, señor alcalde, será hasta siempre. Esperamos tenerlo por acá prontamente con buenas noticias. Muchas gracias. Pues. Chau, chau. Adiós. Así pues, hemos llegado al final del programa de hoy, entonces estaríamos comentándolo próximamente y teniendo algún líder también de alguna otra institución para conversar al respecto. Será hasta siempre. Adiós, buenas noches.